Wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst, spille meier exklusiv fir d'Sortie vun neiem Pokémon Spill Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 6. Voilà, sou lescht Kéier si mer hei just stoe bliwwen. Mir musse jo hei schlofen. Fir, wéi gesot, aussergewéinlech, dass u sech d'Spill geet net weider, soulaang s du net schléifs. Ok. Et sinn dann elo e puer Deeg vergaangen. Si mer mol da mol gespaant, wat mer alles geléiert hunn, respektiv wéi mer eis entwéckelt hunn. Si mer mol gespaant wat dat fir eng Projetsaarbecht soll sinn. Okay. Naja, da geet et elo lass. Richteg cool. Dat heescht, mir kënnen elo endlech offiziell dann hei eise Wee duerch d'Welt maachen. A goen, maachen. Hm. Reiden, fléien. Wéi gesot, si mol gespaant, wéi alles hei zustane kënnt. Ok, mir kënnen dann elo lass. Elo ass déi gutt Fro, wat maache mer? Na wat, dat waart jo nach do op eis. Genau, wat fir e Schatz oder jo, ziel eis mol eng Kéier um wat et do geet. Ok, da kréie mer alles op de Wee erkläert. Ok, dat heescht u sech mat Schatz sichen ass just gemengt Erfahrung sammelen. Elo streiden se sech gläich soss wee mat wiem däerf op Rees goen. Ah, an elo och nach déi drëtt Persoun. Ok, hei hat mer dann d'Arenaleiter. Ah nee, wat? Hei sinn dann déi vun Team Star, d'Bossen vun Team Star. Do hate mer dann Feier, Gëft, Kampf, Fee an Onlicht. Ok. Na, passende Numm dozou. Ok, esou gesinn dann d'Arenaen aus. Ok, an hei hu mer dann eng kuerz Erklärung zum Reiten. Ok. Ok, maja, dann musse mer eis elo da soss decidéieren, wouhinner mer da ginn. Hei dann nach eng kuerz Erklärung zu der Schatzsuche. Ok, majo. Ähm. Gutt Fro, wat mer elo alles. Op der Säit hu mer nach dann Kueren, déi mer kënnen nach beleeën. Mee wat, wat hu mer alles u Pokémon? Ok, mir hunn dat u Pokémon. Ech géif soen, elo direkt maache mir emol, weise mir iech eppes. An zwar bis nach e gewëssenen Datum, ech misst elo kucken, ganz éierlech ze sinn. Mee op jiddefalls bis deen Datum kënnt der Äech e Pikachu, e fléiende Pikachu eroflueden. A wéi dat dote gemaach gëtt, weisen ech Äech elo direkt. An zwar der musst heihinner bei Pokeportal goen a mam na kloer bei all dat wat mer elo maache musst der mam Internet verbonne sinn. An duerno hei erower bei Geheimgeschenke goen. An per Internet drécken. Genau, fortfahren. Voilà, schonn hu mer hei dann eise Pikachu, deen wéi gesot Terra-Typ fléien dann huet. Wéi gesot, där Saache wäerte bestëmmt nach méi héifeg kommen. Och eng aner Saach ze notzen ass dat doten, de Pokeportal News empfaangen, andeems der hei är News kritt, gitt der genee wéi bei Schwert a Schëld d'Spill aktualiséiert, respektiv bei Schwert a Schëld war et Wild Areas an hei ass dann eben och dat Ganzt ronderëm mat Terratypen, Terrakristallen. Voilà, an da kënne mer hei d'Verbindung trennen. Och interessant ass natierlech mam Internet ze verbannen. Net nëmmen dass der kënnt mat aner Leit um Internet spillen, respektiv mat äre Kollegen zesumme spillen, mee deementspriechend kritt der och hei dann déi neitsten News. Wéi gesot, hei hu mer dann zum Beispill dat mam Pikachu, wou hei dann nach eng Kéier kloer higewise gëtt, dass et bis den 28. Februar 2023 ze empfaangen ass. An dozou nach aner News, wéi zum Beispill Rangkämpf, déi normalerweis schonn ugefaangen hunn, wéi der gesitt, an och dann Dee vergaangenen Event, dee mer mam Glurak haten, deen awer deemnächst erëmkënnt, de 16. an 18. Dezember. Wéi gesot, gi mer erëm offline an da maache mer eis hei emol e bëssen op de Wee. Voilà. Äh, u sech op de Wee, jo, gutt Fro, wouhinner soss? Mir kënnen u sech alles hei ronderëm maachen. Ah, d'Quad dréint grad, äh, da wat, dat muss net sinn. Voilà, d'Quad ass esou riicht. Ähm, hei hu mer schonn Käfer-Arena-Orden. Wat hu mer hei? Psycho. Hei ass dann erëm esou, hei ass dann esou e Stäreboss. De Pin, Pinio. Hei ass awer en Arenaleiter Waasser. Okay. Hei hu mer der och nach zwee an hei nach esou e Stäreboss. Ok. An dat doten ass dann all Kéiers d'Legendenwee. Mir kënnen hei mol eng Kéier ganz erausgoen. Hei hu mer dann eng besser Iwwersiicht. Roude Rang, de Wee, den Champ säi Wee. Dat heescht, do hu mer dann grondsätzlech just den normale Wee, dee mer kennen, Arena, Orden a Liga. Dee mam bloe Rang, wéi mer hei hunn, ass dann d'Stärestrooss. Do hu mer dann déi Raudien, déi mer jo kennegeléiert hu vun der Schoul, hir Organisatioun. Do sinn se jo zu 5 Stéck, wéi mer jo kënne gesinn. An dozou hu mer dann nach dem Pepper seng Missiounen, wou mer dann de Legenden op de Wee ginn. An dat sinn der och 5 Stéck. Wéi gesot, hei hate mer allen 3 beieneen. Ech mengen, dat wär wierklech interessant. Mee soss, ech hu gesinn, si hunn och jeeweils en Text. Also, komm mir liese mol eng Kéier den Text. Fir emol erëm, also fir erauszefannen, ob et Konditioune ginn oder wat, wéi, wou. Einfach, ups, einfach dann Paus drécken, also Paus drécken, Plus drécken, erofgoen. Wat hu mer dann hei? Arenaleiter fir Trainerneulinge. Domadder wiere mär da mol gemengt. An huet eng Händche fir Skulpturen. Ok, dat heescht u sech wär et schonn interessant, dass dat doten eisen éischten Orde wier. An hei Formatiounen, och hei einfach just Plus drécken an erofgoen. Ein eher ungefährliches, ok. Maja, dat an hei. Ok, hei seet et elo net spezifesch wéi bei deenen aneren zwee, dass et fir eis geduecht wär, mee voilà, einfach Feier. Ok, da géif ech soen, maache mer eis einfach op de Wee dohinner. Wa mer schonn de Koraidon hunn, da war et war et falsch Knäppchen. Da géif ech soen, markéiere mer eis einfach hei déi Plaz. Fuere mer mol eng Kéier bis heihinner. Okay. E wollt eis da soss eng kleng Hëllef ginn zu dat wat eis bevirsteet. Voilà, ab hei kënne mer dann erëm rei. Oh, hei ass een am Gaang ze picken. Picknicken. Natierlech. Okay, cool, mir kruten dann Zoutaten vun em. Okay, cool. Naja, dann. Dat ass schon richteg cool dass se dat esou iwwerholl hunn, dass een fräi mat der Kamera am Kampf ka sinn. beandrockend dat Ganzt. Esou vill Pokémon hei, dat, wéi gesot, dat ass ganz schwéier, vue que dass mer dat hei fir Iech zesumme matspillen, si mer eis bewosst, mir kënnen net einfach op e Punkt stoe bleiwen. Mee wéi gesot, kuckt Iech scho nëmmen un, wéi witzeg dat Ganzt hei ausgesäit, wéi si d'Pokémon mateneen zesummen interagéieren a liewen. Bon, wéi gesot, gi mer da mol weider. Oh, hei blénkt et. An u sech musse mer dann, wéi mer op der Kaart gesinn, an déi Richtung. Elo wou mer reiden, probéieren ech eppes. Ok, eise Pokémon kann awer vun eis fortgeschéckt ginn. Sou, fir villäit net schlecht ze fänken. Sou e klenge Geosalli. Gesäit aus wéi e klenge Salzhäuschen. Gesitt der dat wat ech och elo hei während eise Kampf gesinn? Do dee klenge Kerlchen um Schëld. Deen huele mer herno nach mat. Komm mir probéieren en einfach elo einfach ze fänken. Vläit léisst en sech elo direkt fänken, well e wëll mat eis goen. Voilà, wat sot ech? Gier spent Münzen. Naja, dann hu mer elo e puer Mënze vun em. Komm mir gi mol eng Kéier den Terra Raid hei kucken. Voilà, kréie mer hei dann eng kuerz Erklärung zu den Kristallen. An eben och elo zu Terra Raids. Okay. Voilà, da kéinte mer u sech hei ee maachen, mee mir kréie grad gesot, datt mer schonn iwwert eis Zäit eraus sinn. Dat heescht, mir ginn hei u sech eraus. Oh, mir kréien och direkt Liewenspunkte wa mer e Kristall uklicksen. Mir späicheren hei dann of. Voilà, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall, falls jo natierlech loosst eis e Like. Hei ass nach eng Kéier d'Opléisung zu eise Gewënnsspill dee mer virun zwou Woche lancéiert haten. Mir hunn hei dann eben eis Gewënneren nach eng Kéier déi eben drop kommentéiert hate mat de Pokémon deen si gären hätte vun der néngter Generatioun Starter. An da loosse mer hei déi 3 per Zoufallsgenerator am Riedchen duerchlafen. An domadder hätte mer dann eise Gewënner. Gléckwonsch, de krasse Kachkéis. Ech hoffen d'Spill wäert der gefalen. Mär wäerten dech nach kontaktéieren fir der zoukommen ze loossen. An voilà, eise Partner Le Réservoir. An da bis nächst Kéier. Ade.